السلام عليكم. زدت عاودت وليت لكم، انا دائما نعاود نولي ان شاء الله. J'espère les deux desserts اللي درت لكم قبل عجبوكم. ندير لكم un troisième dessert ان شاء الله. هذا ال dessert ساهل ماهل، faut juste avoir un truc pour monter les blancs d'œufs ولا، mais c'est facile, les ingrédients faciles, vraiment facile. La crème d'Anjou, c'est un dessert d'origine d'Angers. C'est simple. نوريلكم، on a besoin de trois ingrédients. Trois ingrédients والصيف. شوف، c'est vraiment, c'est la saison. C'est le printemps, l'été, c'est vraiment la saison تاع la crème d'Anjou. Kader, وريلهم les trois ingrédients. Alors, on a 60 grammes تاع blanc d'œuf, 60 grammes, pas plus. On a 75 grammes de sucre. وعندنا 400 grammes de crème liquide. Ok. Qu'est-ce qui demande le pain? Rien. Un bon dessert. انا دائما j'insiste، العشيه تكملوا العشاء تاعكم سخانه، راكم في les terrasses تاعكم، et des desserts nouveaux avec des fruits avec. وهذا ال dessert نوريكم من بعد كيفاش ناكلوه. C'est un dessert، كيفاش نقول لكم، c'est un dessert fin، يذوب في الفم. OK, donc واش نديرو؟ On va monter la crème تاعنا. OK, toujours j'utilise انايا le KitchenAid. OK Kader, le temps يدور من لهيه، نبداو la recette ان شاء الله direct. Bon, on va commencer نطلعو la crème fraîche هذه. Donc حاجه سهله مهله. طلعت la crème fraîche. Juste, on va la débarrasser هنايا. Ok. Et on va monter le blanc d'œuf و le sucre تاعنا. Le blanc d'œuf و le sucre تاعنا نطلعوهم en même temps، نديروهم en même temps نطلعوهم. Ok. Le blanc d'œuf. Et sucre. Les blancs d'œufs مع السكر هذاك طلعوا، donc c'est bon. On va incorporer هذو هنايا. Et on va mélanger le tout gentiment. Donc voilà, ال produit تاعنا final, il est prêt. نوريكم غير كيفاش نديروه في الفريجيدير ونعطيكم une astuce. كي تمونتيو par exemple les blancs d'œufs ولا surtout la crème، لازم من الفريجيدير تمونتيوها، بالك تخلوها برا تسخن، كون تسخن ومن بعد يخرج منها الحليب bien sûr. Donc من ال frigidaire لل kitchenette باش نطلعوها. OK, le produit تاعنا il est prêt, fini. نوريكم غير كيفاش نستوكيوه parce qu'il faut le mettre في الفريجيدير، نخلوه واحد une bonne heure ولا لازم يبقى. حنايا نديروه هنايا عندنا petit bol باش parce que كاين شويه الماء، il va avoir quelques gouttes d'eau يطيحو. OK, donc نديرو un papier de cuisine هكذا شغل كسكاس si vous voulez، ونديروه هنايا و mettre ال produit تاعنا هنايا. Produit final. On va le filmer. نديروه في ال frigidaire. Dans une heure نذوقو. Alors كملت. La crème d'Anjou, نقول vous pouvez la garder bien sûr plusieurs jours, à 3 4 jours facile في ال frigidaire. Bon هذه خليناها plusieurs heures على كل حال، ونحكي لكم واحد الحكايه. كي قعدنا باش نذوقو قلت له كادر يلاه باش نقعدوا في الطابله on va passer la dégustation. كادر جاب زوج هادو، قلت له علاه زوج؟ قال لي ما ناكلش انايا. قلت له وحده برك غير انا ناكل. الله معليش جبنا له وحده juste pour rigoler. Bon alors نوريكم ال produit تاعنا déjà ها هو. Bon غطيناها avec un papier خليناه. شوف علاش نديرو لها هذا من التحت parce que شوفوا تطلق شويه الماء هكا، وريت لهم الماء كذا. OK donc هذا هو ال produit fini تاعنا. Alors toujours avec de l'amour. OK نوريكم حنايا كيفاش نبريزونتيوه في ال restaurant. OK la crème d'Anjou. OK. وحنايا bien sûr on décore هذا، حنايا on fait un coulis de fruits rouges. نحكمو des fruits rouges، نديرو un coulis، نديرو des fraises، des framboises، des myrtilles، نديرو الشيء اللي عندنا، غير la fraise ولا ندير غير la framboise بصح avec un petit coulis ولا كراميل ولا ce que vous voulez ديرو. نحكمو un petit coulis de fruits هنايا هكذا. شوف دير une framboise، magnifique. بصحتي وبصحتكم، و surtout ما تغيروش وما تنساوش دائما نقول لكم في les vidéos تاعي la cuisine c'est avec de l'amour يا حبيبي. C'est لازم تحب الكوزينه لازم باش طيب، même si ça prend du temps. Ceci dit هذه préparation 8 minutes. بسم الله. هذه كاع تولو ديروها. انا هذه ما نقدرش نحبس والله العظيم. حبيت نغني c'est une symphonie. J'espère les vidéos هذو تاع les desserts عجبوكم، وسمحوا لي نحب نضحك شويه، ومازال كاين جديد ان شاء الله، وعاونونا دائما وما تنساوش. نحبكم بزاف، نقول لكم à une prochaine fois ان شاء الله. السلام عليكم.